Kalan di'ak ouvintes, telespetadores programa Governu Rona. Iha momentu ne'e ita-boot sira hamutuk fali ho ha'u, André Paulo, iha programa Governu Rona, livre, independente i pluralizmu. Ouvintes, telespetadores programa Governu Rona, iha edisaun ida-ne'e, ami nafatin fahe ba ita-boot sira momentu importante ida oinsá maka ita hakbesik atu rona no hatene oinsá nonu governu nia programa iha ita-nia rai doben ne'e durante tinan 5 ida-ne'e. Tanba ne'e, ouvintes, telespetadores programa Governu Rona, hanesan ita-boot sira hatene no akompaña durante edisaun sira liu, programa ne'e realiza tanba GMN servisu hamutuk ho Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. Tanba ne'e, iha edisaun ba momentu ida-ne'e, ouvintes no telespetadores programa Governu Rona, ami hakarak lori ita-boot sira oinsá maka ita bá hatene kona-ba nonu governu nia estratéjia polítika, iha parte ida oinsá mak promove siénsia, teknolojia no inovasaun. Atu bele hatene ida-ne'e ho klaramente, ouvintes no telespetadores, iha momentu ida-ne'e marka ona prezensa ita-nia bainaka importante ida, mak ita-nia Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Exelénsia Señór Mariano Assanami Sabino. Ami-nia kalan di'ak ba Exelénsia. Kalan di'ak, kalan di'ak ba rona-na'in i haree-na'in sira hotu. Oke. Exelénsia, oinsá, ita di'ak ka lae? Di'ak. Ha'u-nia prazer hasoru ita. Obrigadu. Ha'u sempre akompaña katak iha fatin ne'ebé de'it, ita sempre idéntiku ho kamizola mutin, Exelénsia. Molok ba to'o ida ne'ebé mak ita konversa todan liu kona-ba asuntu ne'ebé foin fahe. Bele esplika took razaun ka oinsá mak ita sempre, ita bele dehan katak iha fatin ne'ebé de'it sempre ho kamizola mutin, karik iha filozofia importante ruma kona-ba ne'e, Exelénsia. Ya, primeiru ne'e hanesan kór ne'ebé maka ha'u gosta, kór mutin ho kór azúl. Tanba ne'e mak kuandu ami harii partidu mós tau kór rua ne'e maka iha ne'ebá. Mas se depois, ha'u hanoin, mutin ne'e hatudu hanesan ita-nia hakraik an, ita-nia laran para atu bele serví, bele apoiu malu, bele ajuda malu. I tan ne'e mak ha'u uza kleur ona, dezde sai ministru koordenadór ba ministru seniór ba ministru rekursus minerais, iha tempu o governu, sétimu governu, mas antes mós ha'u sempre iha kór rua, azúl ho mutin, i depois durante iha parlamentu, membru Parlamentu Nasionál, iha hahú iha 2018, i ohin hanesan kontinua, ne'ebé hanesan, prontu, fasil liu, i ha'u sente katak ho ida-ne'e hanesan mós hanesan identidade ida. Interesante loos, Exelénsia. Hanesan ohin fahe ona ba ita-nia ouvintes no telespetadores programa Governu Rona ne'e, oinsá mak ho ita-nia prezensa ita hakarak atu lori besik programa nonu governu nian iha promosaun ba asuntu siénsia, teknolojia no inovasaun. Karik nune'e, Exelénsia, ita bele hahú, bele fó loos ba ami panorama ka vizaun jerál nian husi nonu governu nian iha asuntu promosaun ba siénsia, teknolojia no inovasaun ne'e mak hanesan saida loos? Ya, primeiru ha'u hanoin, ita hotu-hotu hatene katak era ida ne'ebé maka agora daudaun ne'e era dijitalizasaun, era ida ne'ebé maka hotu-hotu ho teknolojia, hotu-hotu ho dijitalizasaun para atu fasilita aspetu hotu-hotu. Fasilita ba governasaun, ita koñese ho governu eletrónika, i mós fasilita ba komersializasaun, ita foin daudauk mós hanesan iha, ita koñese hanesan e-commerce, i mós fasilita lalais liu ba, liuliu ba jestaun, ba administrasaun, ba komunikasaun, tanba ne'e maka la'ós para ita hakarak ou lakohi, ita la iha para atu hili. Hakarak ou lakohi ita tenke duni. Atu hodi nasaun ne'e bele, atu bele sai nasaun ida ne'ebé ke kompetitivu, bele forte ho hasoru nasaun seluk, úniku dalan é ita tenke moderniza, ita tenke utiliza teknolojia, ita tenke dijitaliza, i ita tenke kontinua inovasaun ba hanoin oioin, ba ideia oioin, ba programa oioin ne'ebé ke ita implementa, ita presiza inova para nia adapta ho situasaun atuál agora. Nonu governu konstitusionál mai ho programa oinsá maka ita bele implementa instituisaun governasaun, ita bele promove, estimula ba peskiza no siénsia, no mós oinsá maka ita bele uza teknolojia. Entaun, ne'e mak ita iha ha'u-nia koordenasaun, ita iha ministériu ida naran Ministériu Ensinu Superiór. Ensinu Superiór ne'ebé maka nia siénsia i teknolojia ne'e parte importante ida ne'ebé maka iha programa ensinu superiór nian. Entaun, iha okos mós iha institutu ida ne'ebé maka hala'o duni peskiza ba siénsia i teknolojia. ICT ne'ebé maka iha ninia okos maka halo ida-ne'e. Mas iha parte seluk mós, hanesan iha edukasaun mós iha ona sistema dijitalizasaun iha edukasaun. Ne'ebé maka fulan hirak liubá ne'e ami halo ona lansamentu. Hanesan hotu-hotu hatene, mós iha ona lansamentu ba Ministériu Asuntu, Ministériu Sosiál Inkluzivu. Ne'ebé maka ita tau iha ne'ebá tanba ministériu ne'e boot i responde ba atividade kariis sosiál ne'ebé ke barak tebes. Ferik-katuas sira, Bolsa da Mãe, kariis sosiál ne'ebé ke barak tebes iha ninia okos. Ministériu Edukasaun ho ninia kompleksidade ema ne'ebé ke barak, no mós iha atividade ne'ebé ke lubuk ida, ne'ebé presiza monitoriza, presiza avalia i presiza kontrolu, ne'ebé ke di'ak liu mak mós uza ida-ne'e. Iha mós Ministériu Saúde uluk, mas i depois ikus seidauk ladún la'o, mas agora daudaun hanoin atu implementa fila fali. Ida maka atu dijitaliza para atu bele kontrola, hahú husi armazenamentu ba ai-moruk, i depois ba distribuisaun ba ai-moruk, identifika ai-moruk sira-ne'e, i inklui prestasaun servisu husi médiku sira, oinsá mak ita bele dijitaliza para atu kontrola ida-ne'e. I ida-ne'e maka hanoin ba oin sei halo setup mós ida-ne'e. Iha ensinu superiór ohin dadeer maka lansa kona-ba dijitalizasaun ida ne'ebé maka atu ba universidade kuaze hamutuk 19 universidade, ho instituisaun sira ne'ebé maka iha ensinu superiór ninia papél. Entaun, iha ne'ebá ne'e atu haree kona-ba alunus foun ne'ebé ke tama, alunus ne'ebé maka, kuantidade alunus ne'ebé ke iha, sira ne'ebé ke besik ona graduasaun, nune'e mós atu haree absénsia, haree mós ba dosente sira, ne'e atu oinsá maka dijitaliza ida-ne'e. Iha mós hanoin ba veteranus nian, asuntu kombatente i libertasaun nasionál, ne'ebé maka mós atu ministériu ida-ne'e mós sei haree ida-ne'e. Juventude, desportu, mós iha ona dijitalizasaun ne'ebé ke la'o ne'ebá. Seidauk di'ak i presiza hadi'a tan. Em princípio geral, governu liuhusi TIC, ne'ebé maka iha Ministru Transporte i Telekomunikasaun nia okos para dezenvolve para ita hotu-hotu bele iha kartaun úniku ne'ebé maka dijitaliza sosiedade ne'e hotu. Nia maka iha papél importante liu ba ida-ne'e. Maske nune'e ministériu hotu-hotu kuaze ke mós iha dijitalizasaun ne'ebé ke nia okos. Tanba iha TIC ne'e sei dezenvolve hela mós. I depois, husi Ministériu Transporte i Telekomunikasaun, mós maka foin daudauk liubá ita iha ona lansamentu ba kabu submarinu, ne'ebé maka ita hanoin 2025 ne'e ita bele ona to'o iha Timor-Leste para i depois ita bele utiliza daudauk ona. Agora daudauk mós iha asesu hanesan, liuliu via be internet ne'e, lubuk ida ne'ebé mak mós iha ona lisensa ne'ebé husi Transporte i Telekomunikasaun para bele la'o iha ne'e, antes mós iha ne'e ona, i depois agora daudauk mós dalan para tama. I depois iha sira ne'ebé ke operadór hanesan Timor Telecom, Telkomcel, iha mós Telemor, ne'ebé mak mós ne'e hotu ne'e iha liuliu ba área dijitalizasaun. Iha teknolojia, la'ós de'it iha parte ida-ne'e, ita mós mantein apoiu nafatin ba peskiza sientífiku ne'ebé maka baze liu ba programa fundamentu sira, hanesan agrikultura, hanesan parte saúde, i mós hanesan dezenvolvimentu infraestrutura estratéjiku sira-ne'e, ita kontinua mós atu haree oinsá maka iha inovasaun. Dezafiu boot ne'ebé ke ita hasoru maka ita seidauk natoon peskizadór sira, peskizadór sira ne'ebé maka bele halo peskiza iha setór oioin para iha tinan-tinan sempre ita iha inovasaun foun. Tanba bainhira ita halo peskiza, ita bele hamosu fali ideia hanoin foun ne'ebé mak peskizadór sira bele aprezenta i governu bele opta para sai programa. Maske nune'e, iha dezafiu seluk maka apoiu orsamentu ne'ebé maka seidauk boot, tanba ita kuandu fahe ba setór hotu-hotu dala ruma ida-ne'e seidauk boot, maibé iha apoiu husi Komisaun Uniaun Europeia, iha ADB, husi seluk ne'ebé mós maka hala'o ida-ne'e. Entaun, atu dehan katak iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, ita halo projesaun katak Timor-Leste nasaun ida ki'ik, tan ne'e maka ita presiza duni dudu para halo modernizasaun iha setór hotu-hotu. I inklui iha setór agríkola. Tanba ne'e maka dala ruma, agora daudaun hanesan kontinua ho polítika ida ne'ebé apoiu tratores, hein tratores, maibé mekanizmu, mekanizasaun, la'ós de'it mekanizasaun, maibé atu bele halo kolleta mós moderniza agora. Iha smart agriculture ne'ebé maka mós ema uza ona hanesan telefone para atu kontrola rega ne'e. Ne'e mós atu dada joven sira ba fali agrikultura, kuandu agrikultura ne'e sai ona servisu ne'ebé kaman. Tanba se servisu ne'ebé tenke iha loro manas, tenke uza inxada, tenke uza ai-suak ne'ebé maka hanesan tradisionál, entaun joven sei la bá ne'ebá. Entaun tenke moderniza para la'o ne'ebá. Dezafiu barak, i dezafiu la mai de'it tanba programa governu ka, ou la mai de'it tanba polítika sira ka, ou la mai de'it tanba ita presiza halo, implementa programa modernizasaun sira-ne'e, maibé mós mai ho aspetu barak, inklui mudansa mentalidade, inklui oinsá maka iha seriedade, vontade, ne'ebé maka ita bele implementa ida-ne'e. Mas governu kontinua iha komitmentu para atu bele administrasaun jerál ba Estadu ne'e bele efikás, efisiente, lalais i bele kontrola ho di'ak, hakarak ka lakohi tenke utiliza teknolojia, utiliza dijitalizasaun para haree ba. Di'ak. Hanoin katak iha ne'e, Exelénsia, ita lori ona ita-nia ouvinte ou telespetadór sira atu a par kona-ba vizaun jerál nonu governu nian, liuliu iha ne'e, iha asuntu siénsia, teknolojia no inovasaun, iha ke liñas ministeriais sira ne'ebé mak ita-boot koordena iha asuntu sosiál nian. Kabe ba programa ne'e ke ami responsavel ba asuntu edukasaun. Iha ne'e ita hakarak atu oinsá maka hakloot hela nia kobertura ne'e ba asuntu tolu ne'e, mas em termos de edukasaun no ensinu superiór, Exelénsia. Agora daudaun ita hatene katak, hanesan ohin ita mós halo ona introdusaun, ita iha ona sékulu dia 21, mosu ona mós artifisiál intelijénsia, ke halo fasil tebes prosesu aprendizajen, no mós meius de aproximasaun oin ba siénsia, inovasaun no teknolojia nian. Oinsá, Exelénsia, ita depois de ita fahe vizaun jerál ne'e, dalan espesífiku saida maka nonu governu hola, liuliu atu oinsá bele promove asuntu siénsia, teknolojia no inovasaun iha kampu de batalla ida edukasaun nian, Exelénsia? Ya, primeiru hanoin hotu-hotu hatene, i foin daudaun kuandu inisiativa Prezidente Repúblika nian, ne'ebé maka ha'u nu'udar prezidente ba komisaun organizadora para implementa promosaun turizmu i kultura Timor-Leste nian. Ne'e iha pontu ida prinsipál mak lidera husi ensinu superiór ne'e, kona-ba promosaun siénsia i teknolojia. Entaun, foin daudaun iha mós iha semináriu internasionál, ne'ebé maka premiadu Nobel sira mak mai ko'alia. Iha mós halo pameran ida, ezibisaun ida ba siénsia i teknolojia. Atu dehan katak mós iha nivel edukasaun agora daudaun ne'e sira ho iPad ida ne'ebé maka matéria hotu-hotu iha laran, inklui oinsá mak halo komunikasaun, sira fó ida mós mai ha'u. Ne'e halo ona hanesan modelu ka ou hanesan pilotu ne'ebé maka halo ona iha eskola lubuk ida, mas futuru sei oinsá ne'e di'ak ona efetivu, sei ba eskola hotu-hotu. Ne'e para atu fasilita liu para aprendizajen ne'ebé ke fasil liu, di'ak liu, i matéria sira ne'ebé maka iha ona iha laran hotu, iha ona iPad nia laran hotu. Ne'ebé maka foin daudauk sira fahe ne'e. Mas ne'e hotu ita presiza, ida maka kabu submarinu mai, ida seluk maka mós agora Starlink mós mai ona, ita hanoin katak internet tenke to'o iha rurais, tenke to'o iha fatin sira, joven sira. Dala ruma uluk ita-nia tempu, ema estuda, ita kaer livru, ita estuda komputer, ita estuda teknolojia, ita estuda sasán seluk ne'ebé maka ita rasik la kaer, ita haree de'it livru. Mas agora, ho jerasaun ida agora, kuandu sira atu aprende telefone, telefone iha sira-nia liman duni, sira kaer duni. Sira atu ho komputer, komputer iha sira-nia liman, la'ós ona teoria, mas sira estuda kada kaer kedan, ne'ebé ida be agora ne'e diferente uitoan. Entaun, iha komponente prinsipál iha edukasaun, iha saúde, ne'ebé ke espesífiku liu para oinsá maka atu implementa teknolojia sira-ne'e. Ida maka ohin ha'u fó ezemplu katak iha ona projetu pilotu ne'ebé maka la'o. I kontinua halo moderniza ida-ne'e. Ida seluk mós hanesan iha UNTL, iha universidade balu, mós komesa ona oinsá maka dosente sira bele hanorin ho iha dook, maibé bele liuhusi teleconference sira bele la'o ida-ne'e. I iha atu estimula para atu bele halo kle'an liután servisu ida-ne'e, ICT, Institutu Nasionál ba Siénsia i Teknolojia, ne'ebé maka iha ensinu superiór ne'e okos, ne'e instituisaun ida ne'ebé ke foka liu i ninia papél tomak ne'e para atu bele dezenvolve ida-ne'e. I maibé ida-ne'e de'it seidauk to'o. Ita hanoin katak ita tenke loke liután ba ida-ne'e. Liubá, por ezemplu, Ministru Komérsiu Indústria, sira mós iha ona plataforma dijitalizasaun ida ba indústria sira, indústria ki'ik sira, inklui sira, kompañia sira ne'ebé maka envolve atu bele promove produtu lokais sira, produtu industriais sira ne'ebé ke ita iha tiha ona, dala barak ita la hatene, maibé ita mós iha ona barak, iha tintu, iha tua oioin ne'ebé ke ita iha, iha hahán oioin ne'ebé ke iha, iha jus balu ne'ebé maka ita rasik halo. Mas se ita la tama ba ida-ne'e, ita hanoin katak buat hotu-hotu mai husi liur, mas ita mós iha ona. Seidauk to'o, ita presiza hasa'e nia kuantidade, mas ita tenke defende nafatin ho kualidade ne'ebé ke di'ak. Iha parte seluk, ita haree Fakuldade Enjeñaria husi UNTL mós iha inovasaun lubuk ida ne'ebé mak sira halo ona ba parte oinsá maka matéria baku, matéria substansiál para atu halo uma, atu halo estrada, ne'e mós sira kontinua haree oinsá maka halo sistema sira ne'ebé ho di'ak, oinsá maka mosu plataforma dijitalizasaun ne'ebé ke tenke ho di'ak. Iha ha'u-nia parte hanesan iha gás, i mós iha NGO Forum, sira iha ona plataforma dijitalizasaun ne'ebé ke ne'ebá. Dezafiu boot ba oin maka oinsá ensinu superiór sira, universidade sira ne'ebé maka iha, institutu sira ne'ebé ke iha tenke halo peskiza kle'an para i depois ita hetan teknolojia tepat guna sira-ne'e, teknolojia modernu, efetivu ba ita-nia dezenvolvimentu ne'e. Ita seidauk tama to'o iha ne'ebá, mas ita tenke brani hakat ba iha ne'ebá. I tan ne'e maka nia baze ne'e, ne'e tenke moris iha duni universidade. Orientasaun nu'udar ministru koordenadór, orienta beibeik, beibeik katak universidade ne'e kakutak ba nasaun. I tanba ne'e mak iha ne'ebá ne'e la'ós de'it hanorin, la'ós de'it aprendizajen, maibé iha ne'ebá ne'e investigasaun, Iha ne'ebá ne'e halo análiza, iha ne'ebá ne'e buka investigasaun oioin para atu iha inovasaun, atu iha solusaun oioin ba problema ne'ebé maka ita iha. Entaun, universidade liuliu dosente sira, kabe ba dosente sira, ita agora daudaun dehan atu sai dosente senior, atu bele hodi nafatin títulu, responsabilidade ba títulu hanesan PhD sira, master sira, ne'e idéntiku ho investigasaun, ya, ya, ho peskiza. Ya. Exelénsia ohin, ita mós rekoñese pontus importantes de katak mundu ne'e evolui loos, inklui iha parte siénsia, teknolojia no inovasaun nian. Agora, se ita refleta ba ita-nia kontestu nasionál nian, liuliu iha, ita ko'alia agora iha prosesu aprendizajen edukasaun nian. Buat ne'ebé mak ita-nia sosiedade agora kestiona, mezmu mundu evolui, ho forma sira ne'ebé mak iha, aparellu sira ne'ebé mak iha. Maibé ita-nia manuál do aluno sira-ne'e sei hela iha ida ne'ebé ke ita foin ukun an nian, Exelénsia, iha tempu 2000 e tal, ne'ebé la refleta tiha ona ba situasaun no kondisaun siénsia, teknolojia no inovasaun ida sékulu 21 nian, Exelénsia. Oinsá no governu nia estratéjia atu hatán kona-ba ida-ne'e, maibé ita-nia aparellu sira sei nafatin ida antigu sira-ne'e, Exelénsia. Ya, bainhira kuandu ita kabu submarinu ne'e mai, ita-nia internet ne'e bele ona to'o ona, apaña ona to'o iha área rurais sira, i bele lalais ona, maka eskola sira mós tenke ho aparellu sira ne'ebé maka ho ona standar. Agora daudaun ita sei difisil tanba iha fatin barak internet seidauk tama. I karik internet tama mós lentu tebetebes, rede ne'ebé ke la di'ak. Tanba ne'e maka se iha Dili, iha fatin sira-ne'e, kuandu sira uza ona aparellu ne'e, ladún justu ba sira seluk-seluk hotu. Ita sempre ko'alia dehan la iha labarik ida iha kotuk. La iha labarik ida iha kotuk ne'e katak labarik hotu-hotu iha direitu asesu ba edukasaun. Maibé asesu, la'ós de'it asesu ba edukasaun. Simu kualidade edukasaun ne'ebé mak ho SOP, ho standar ne'ebé hanesan. Lae, ita kria ona gap entre urbana ho rurais. Mas, maske nune'e, hanesan ohin ha'u ko'alia katak iha ona eskola lubuk ida ne'ebé maka nia uza ona hanesan métodu hanorin ne'e, uza ona internet, sira iha de'it iPad ne'ebé mak sira kaer, i depois iha ne'ebá, buat hotu-hotu iha ne'ebá, i depois asesu mestre sira halo kontaktu, asesu mestre sira para asesu ba matéria ba sira ne'ebé mak atu hanorin, ne'e dijitaliza tiha ona. Ne'e hanesan pilotu, maibé se ida-ne'e maka la'o ho efetivu, ninia bainhira avalia katak ne'e di'ak liu, i ita hatene katak ne'e di'ak liu, porque ne'e parte ida husi modernizasaun nian. Ne'ebé hanoin se ne'e di'ak liu sei hotu-hotu, hotu-hotu sei hetan ida-ne'e. Ita nu'udar nasaun illa ida ke ki'ik, mas ita iha kompromisu boot. Ita agora daudaun membru CPLP, tanba ita ho kultura lusofonia, língua portugeza, ita tama iha ne'ebá. Ita mós 2025 ita sei tama ASEAN. Ita mós pioneiru ba harii G7 Plus, ne'ebé maka nasaun subdezenvolvidu sira lubuk ida, ne'ebé mak la'o ho ita. I ita tinan uluk, tinan kotuk ita tama ona ba Organizasaun Komérsiu Mundiál. Tanba ne'e loke dalan para ita tenke integra an ba iha rejionál, no mós iha ekonomia globál. Entaun, kuandu ita tama ona ne'ebá, úniku dalan mak ne'e ita tenke domina teknolojia para ita bele halo kompetisaun. Porque se ita la domina, ita-nia oan sira, ita-nia alin sira, joven sira la domina, prontu ita iha ona kotuk. Mas timoroan barak tebetebes maka iha lubuk ida ne'ebé maka ho sériu i domina ona IT ne'e barak. Ita kuandu harii TIC, ita bele haree katak ema barak tebetebes iha ne'ebá. Bainhira ita haree ministériu hotu-hotu kuaze ke timoroan mak iha laran para ida-ne'e. Ohin hanesan sistema plataforma ba dijitalizasaun ba atu ba ensinu superiór hotu-hotu, ne'e mós kria husi Fakuldade Enjeñaria UNTL, ne'ebé ita bele dehan katak termus rekursus umanus, ita iha ona, maibé ita presiza habarak tan, tanba la'ós iha setór ida, setór hotu-hotu. Ne'ebé hanoin ita sei presiza tan. Dezafiu boot, Maibé se ita hakat ona, maka ita hatene nia problema iha ne'ebé, ita hatene dezafiu loloos iha ne'ebé, i sá solusaun maka ita bele tau para atu bele rezolve dezafiu i problema sira-ne'e. Ya. Buat ne'ebé mak ema sempre fó mós katak atu suporta, atu iha siénsia, ou promosaun, promove siénsia, teknolojia no inovasaun iha rai ida, maka ita bele dehan katak presiza atu iha nasaun ida ninia sosiedade iha nivel de IQ ne'e mellór. Ko'alia ohin Exelénsia temi kona-ba ASEAN iha survey ikus nian fó mós katak ita mak nasaun ida ne'ebé maka ninia nivel IQ ki'ikoan iha Sudeste Aziátiku, Exelénsia. Por volta de ne'e ita bele toka iha ke ita ho Indonézia tutuir malu, ita iha skor ida 78,49, ki'ikoan husi be nivel nasaun sira seluk iha Sudeste Aziátiku. Atu apoiu ba komponente tolu ne'e atu book an, depende maka'as loos ba IQ husi sosiedade ida-ne'e, Exelénsia. Liuliu sira ne'ebé mak iha klase ba aprendizajen nian. Ita hanesan responsavel asuntu sosiál nian ka koordenasaun entre liña sira ne'ebé maka halai ba dezenvolvimentu IQ iha rai doben Timor, iha saúde, edukasaun, no mós programa sira seluk. Oinsá maka nonu governu bele hatán ba problema atu oinsá bele promove duni siénsia, teknolojia no inovasaun ne'e ho melloria IQ iha ita-nia komunidade sosiál? Prontu, primeiru, ita simu tanba ita la iha dadus ne'ebé ke bele kontra ida-ne'e. Mas atu bele dehan katak dadus sira-ne'e dala ruma ho interese projetu, ho interese apoiu ba instituisaun sira, entaun sira halo pregasaun sira ne'ebé ke dala ruma la loos. Dala ruma la loos tanba primeiru, se ita la iha IQ ne'ebé ke didi'ak, ita labele ukun an. Iha rai barak boot, sira iha asesu ba kilat, sira iha asesu ba apoiu, mas sira labele ukun an. Ita la iha ema ida ajuda, ne'e fundamentu liu para atu ba, ita la iha ema ida ke ajuda, mas ita konsege pasu importante ida mak ita bele hetan ukun rasik an. Segundu, ita iha ema barak ne'ebé maka iha Universidade Gregoriana, timoroan na'in-rua hanorin ne'ebá, Padre Inocêncio i Padre Filomeno, Padre Filomeno ho Padre Inocêncio, ne'ebé hanorin ne'ebá. Iha Padre lubuk ida mós agora balu iha liur hanorin. Uluk ha'u ministru koordenadór, uluk ha'u ministru senior i ba ministru rekursus minerais, ha'u simu, por ezemplu, nia eskola iha Alas, remata iha Same, nia bá liu kedas Amérika, mas nia hetan cum laude. Ita mós lubuk ida, joven lubuk ida, ne'ebé mak hodi hela aprende ba pilotu, hodi aviaun. Ne'ebé maka kursu sira-ne'e presiza standar IQ. Sé mak mai sukat ita-nia IQ para tau marka ida-ne'e? Ida stunting de'it. Yep. Dehan ita 47%. Maibé sira sukat iha ne'ebé? Ita lakohi, ita labele kontra, tanba ita presiza duni para atu haree, ita presiza hadi'a. Ita la'ós dehan defende an para depois saida, mas pregasaun lubuk ida ba Timor ne'e hanesan inventa. Tanba ne'e barak mak la loos. Ita, foin daudauk ita-nia oan ida, la hatene iha saida, mas nia bele, timoroan ida karik, nia tuir kompetisaun, tama ba Olimpiade Matemátika, nia mós hetan fatin ne'ebá. Oportunidade maka la fó ba ita. Timoroan barak mai ho situasaun difisil, maka hanesan ami lubuk ida mós hahoris iha situasaun difisil. Situasaun difisil. Ya. La sériu eskola, asesu eskola mós la'ós ho di'ak, la'ós ho kualidade. Mas ohin ita kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu. Mas ne'e razaun para atu dehan katak dala ruma pregasaun sira-ne'e ladún loos. Mas programa governu tenke iha seriedade duni para halo sasán ne'e. Ita presiza primeiru hadi'a nutrisaun. Nutrisaun ita-nia oan sira-ne'e prioridade. Inan isin-rua prioridade ba nutrisaun. Asesu ba han ikan ne'e importante. 1000 dias labarik ne'e importante. Para i depois ninia file ne'e bele kompletu. para nia bele la'ós de'it labarik ida ne'ebé ke saudavel fizikamente, maibé nia mós iha mentalidade di'ak, nia mós iha karakter di'ak, i iha intelektuál ne'ebé ke di'ak. Tanba bainhira file kompletu, automatikamente sei hasa'e nia IQ ne'e maka'as. Ida ne'ebé mak dehan ita IQ ki'ik liu ne'e dala ruma tanba dehan pregasaun ida malnutrisaun, stunting ne'e. Impaktu mós husi sira-ne'e, influénsia. Sira bele sukat husi dadus ne'e bele liga malu. Tanba se stunting ne'e mak 47% ne'e perigozu nasaun ne'e ba oin, tanba se 47% iha labarik iha períodu ida-ne'e maka akontese duni hanesan ne'e, katak 47, kuaze ke metade labarik ne'e sei labele para atu dezenvolve rai ida-ne'e ba oin. Katak iha metade de'it maka bele. Tanba stunting ne'e halo nia hanesan dukur, baruk, dala ruma kakutak ne'e haluha, i nia estuda mós labele, tanba ne'e problema file ne'ebé ke la konsege forma kompletu. I tanba ne'e maka la'ós de'it ras badak, maibé liuliu maka kogniti ne'e. Kogniti ne'e tarde liu. Entaun, ida-ne'e maka hanoin be saida, entaun sira bele haree husi ida-ne'e. Maibé ita simu ida-ne'e, primeiru ita tenke hadi'a duni nutrisaun, segundu ita tenke dezenvolve fali produtu ita-nian rasik ne'ebé ke bele fó nutrisaun di'ak. Ita iha marungi antigu, mas ita la han. Ema rai barak ne'ebé maka dezenvolve marungi ne'e para han. Ita iha modo tan oioin ne'ebé ke ita iha, mas ita la han. Ita iha hahán karbohidrat ne'ebé maka oioin, mas ita dependente lalais de'it foos. I ita iha talas, ita iha kumbili, ita iha fehuk, ita iha buat oioin. Ai-farina ne'ebé ke ita iha, mas ita dependente ba foos de'it, ne'e karbohidrat. Ba proteína mós ita iha be oioin ne'ebé ke ita iha, mas dala ruma ita hanoin de'it mak na'an karau ka, ou na'an fahi ka, buat ne'ebé ke saida, mas seluk-seluk ita la saida. I ita haree katak iha Japaun ne'e ema iha jatah, kuandu inan isin-rua ona, ema tenke iha, fó kuota ba han ikan nian. Ita seidauk iha, mas ne'e hotu ita presiza hadi'a para atu la'o ba oin nian. Saida maka agora ita presiza instala para forte fila fali, maka tenke instala fila fali espíritu be servisu ne'e. Bele matenek, mas kuandu baruk-teen hanesan de'it. Sei la fó, sei la útil ba dezenvolvimentu, sei la útil ba kontribuisaun ba progresu nasaun nian. Tanba ne'e maka nia matenek, mas nia tenke vontade, nia tenke utiliza másimu oras servisu. Ita-nia oras ne'ebé maka ita to'o de'it 12 horas, prontu, 12 horas ita fila ba uma han, 2 horas mai fali, dala balu mai tiha 2:30, i depois ita 5:30 fila fali. Ne'e hotu mós hatudu katak ita seidauk útil didi'ak oras traballu ne'ebé maka ita atu oferese ba efetivu ba progresu nasaun nian. Se ita haree ita-nia agrikultór sira barak liu tama ba natar 8 horas, 7 horas, 8 horas, 9 horas, ne'e katak oras badak, la kleur tan loro manas ona, nia esforsu mós ho loro manas, nia forsa ladún másimu ona. Ema nia rai, ema servisu, kuandu agrikultór nia 5 horas, 5:30, ne'ebé maka loro-matan seidauk sai ne'e servisu lubuk ida hotu ona. To'o hanesan 11 horas komesa loron manas ona, mak foin nia deskansa, han, deskansa uitoan, i depois lokraik kontinua fali. Nune'e mós funsionáriu públiku, loloos ita tenke ho standar oras ne'ebé mak ita utiliza másimu. Oras meiudia uluk ha'u ministru agrikultura, ami koko para la fila meiudia, mas remata, servisu remata iha 3:30 ou 4 horas hanesan ne'e, ne'e bele fila ona. Ke ita iha lokraik para sira bele halo servisu seluk ka, bele halo olahraga ka, ho família, maibé servisu oras ne'ebé ke ita uza ne'e bele efetivu. Tanba ne'e maka aspetu ida-ne'e, ema dehan ita presiza iha programa seriedade ne'ebé agora daudaun ministériu interministeriál, ida atu haree kona-ba, liuliu kona-ba stunting loos de'it, ita interministeriál para haree ida-ne'e. Ita mós iha CONSANTIL, Konsellu Nasionál Seguransa i Soberania Alimentár, ne'ebé mak interministeriál, i inklui prezidente munisipál sira, autoridade munisípiu, sira mak lidera duni ida-ne'e. Ne'e hotu programa sira ne'ebé mak ita tenke kombate duni, tenke hatún duni stunting ne'e, i kombate duni malnutrisaun ne'ebé ke ita iha. I ita sempre ona mós sosializa kampaña katak ita presiza han fila fali produtu ita-nian, han saida mak ita kuda, kuda saida mak ita han. I ita hakarak han. I hahán ne'ebé ke ita han mak forma ita-nia isin. Se uluk ita-nia avó sira, ema nunka ajuda, sira bele han hahán ita-nian, ho alturas fíziku ne'ebé ke alturas isin-boot, i útil moris ne'e naruk, sira-nia vida moris ne'e naruk, balu to'o 70, 80, 90, balu to'o 100. Agora, ita jerasaun ida-ne'e, ita depende loos hahán mai husi liur. Hahán mai husi liur ne'ebé ke kahur ho kímiku barak. Ita bele haree katak ayam potong ne'e, nia atu sai manu ida para atu bele fa'an ne'e, iha de'it 27 ou 29 dias. Katak hahán ne'e aselera para nia sai na'an ida, sai manu ida. Mas la'ós prosesa hahán ida ne'ebé ke orgániku. Se ita hanesan manu sira ne'ebé ke orgániku, ne'e tenke fulan 2 ka fulan 3 mak oin foin haree ne'e be nia sai hanesan nakonu, isin ne'e nakonu para bele han. Ne'e hotu maka ha'u hanoin katak presiza ita fila fali ba natureza ita-nian, depende ba natureza ita-nian rasik, produtu ita-nian rasik, para ita la'o ba oin. I ha'u bele dehan katak ha'u la kontra dadus ne'e, mas ha'u mós dezafia. Oinsá mak sira foti dadus. Oinsá mak sira sukat ita-nia IQ. Iha labarik barak ne'ebé maka inan-aman la'ós riku, la'ós inan-aman ne'ebé maka asesu ba eskola internasionál, mas kuandu sira mai hetan bolsa estudu, ne'e matenek. Ita bele sukat, tinan ida de'it, la to'o tinan ida, nia nunka pernah aprende rona lian Xina nian, mas nia kuandu tinan ida de'it, nia ba Xina, nia aprende Xina, hatene iha eskola iha Xina, ho língua Xina, xinés, ho mandarin. Ne'e Timor nia IQ. Ne'ebé institutu ne'ebé mak halo peskiza dehan ita-nia IQ hanesan ne'e. Ha'u hanoin sira bele halo komparasaun karik Timor ho Israel. Ita-nia problema oportunidade. Ita-nia problema teknolojia. Ita-nia problema mós maka dezafiu. Dezafiu ne'e la fó boot ba ita para ita atu eziste ne'e. Iha tempu rezisténsia, ita hotu-hotu dixiplina, on time, servisu, tanba se ó mai tarde, inimigu bele tuir ó, kaer ema. Ó mai maka tarde, prontu, ohin enkontru ne'e iha ne'e, mas inimigu hatene ona. Ne'ebé tanba dezafiu iha ita saida. Mas agora tanba ita livre, demokrasia, ne'ebé dala ruma ita, mas ita tenke haree katak kiak maka ita-nia dezafiu. Problema ne'ebé ke Timor seidauk avansa ne'e tenke sai ita-nia dezafiu hamutuk. Ya. Ho ne'ebé maka ita foin fahe ona, agora ita akompaña mós katak, ami hakarak hatene oinsá modelu dezenvolvimentu nonu governu nian iha parte siénsia, teknolojia no inovasaun nian, ohin ita fó ona vizaun jerál ida kona-ba área sira ne'ebé mak ita koordena, agrikultura, ita ko'alia saúde, edukasaun, ensinu superiór, no et cetera, ne'ebé mak iha ita-nia koordenasaun. Mas karik asuntu tolu ne'e nonu governu sei prioridade liu, ke ita bele dehan katak prioridade liu ba parte ida ne'ebé no tanba sá Exelénsia ba parte ne'e, i ho tinan ida oin ne'e sei hahú ho uluk ida ne'ebé ba asuntu tolu ne'e? Hanoin, primeiru, liuliu ba asuntu ne'ebé maka prioridade ba governu para atu dezenvolve. Saúde, edukasaun ne'e prioritiza para, porque kuandu ó utiliza teknolojia, ó moderniza, maka ó-nia deliver servisu ne'e efetivu i efikás. Tanba ne'e maka hakarak ka lakohi, agora daudaun ita iha nasionál, ita sei iha ospitál rua boot ne'ebé ke ne'ebá. Ida ne'ebé husi ita-nia orsamentu rasik, ida ne'ebé mak ba inan isin-rua, ba bebé sira, ne'e apoiu husi Japaun, ne'ebé maka sei mós andar lima hotu, andar lima rua, ne'ebé mak sei halo ne'ebá. Ita mós agora konsentra atu haree oinsá maka ospitál Lahane. Ita sei buka dalan hotu-hotu ne'ebé ke di'ak, para atu bele sai ospitál ne'ebé ke modernu, bele ospitál ne'ebé ke efetivu para atu bele rezolve moras oioin ne'ebé maka Timor-Leste hasoru. Agora, parte Edukasaun, hanesan ohin ne'e, ita ensinu superiór, foin daudauk halo nia lei ba, remata ona lei ba ensinu superiór nian, sira hadi'a daudauk kurríkulu ne'ebé maka ita iha, i tau ona estandarizasaun ba mestre, dosente sira, ne'ebé maka fakuldade sira ne'ebé ke prioritiza ba iha kada universidade, labele halo loke fakuldade hanesan de'it, ensinu superiór agora haka'as halo ida-ne'e, husi edukasaun mós ita haree prontu iha buat balu ne'ebé maka mós ita konsidera hanesan problema mestre, saida ne'e ita konsidera mestre kontratadu ne'ebé balu kleur ona, balu saida ne'ebé maka mós tanba iha lei ne'ebé maka mós governu anteriór halo ne'ebá katak kuandu kontratu ne'e sei remata, i sei tama ba teste ne'ebé buat ne'e la'o hela ne'ebá, mas ha'u la tama ba problema ne'e, ha'u atu haree katak ita iha ona vizaun ne'ebé maka oinsá maka halo selesaun ba mestre sira ne'ebé di'ak, hadi'a mós kurríkulu, ita mós iha pilotu CAFI ne'ebé maka la'o hela, i pilotu ida seluk maka ohin ha'u dehan uza ona dijitalizasaun, iPad ne'ebé maka sira uza para atu eskola balu ne'ebé mak asesu ona ida-ne'e. Ida-ne'e sei la'o nafatin, i para atu hadi'a kontinua. Seluk maka ita presiza ona dijitaliza ba, liuliu ba komersializasaun. Tanba iha produtu sira ne'ebé maka iha ita presiza promove, halo promosaun, ita presiza dijitaliza para asesu ba merkadu ne'e bele lalais, ita bele hatene fatin ne'e ne'ebé. I ida seluk maka ha'u hanoin estabelese, bainhira kabu submarinu mai, tenke estabelese ona intranet ou internet ne'e ba iha kraik ne'e importante, iha rurais ne'e prioritiza ba ida-ne'e. I ita mós tanba iha apoiu sosiál barak tebetebes. Ida mós mak ferik-katuas sira, ba veteranu sira, ne'e hotu ita presiza dijitaliza para ita bele kontrola efisiente ba ida-ne'e. Agora, teknolojia ne'e ita entrega ba mós universidade sira, ba peskizadór sira, para atu haree, i depois ita haree ba ministériu tutela ne'ebé halai liu ba be indústria, halai liu ba be siénsia teknolojia sira, tau matan ba ida-ne'e, transporte telekomunikasaun sira mós halo nu'usá mak moderniza ita-nia transporte, oinsá maka bele di'ak. Ida, Organizasaun Komérsiu Mundiál fó ninia estandarizasaun para ita tanba sai ona membru, maske ita seidauk, buat balu ita seidauk bele, mas tanba ita sira dehan tama i depois ita hasa'e ita-nia level standar ne'e para bele tama ne'ebá. ASEAN mós 2025 ita tama, maibé iha buat balu ne'ebé ke ita presiza eleva tan para atu bele standar atu tama iha família boot iha ASEAN nian ne'e. Entaun, ida-ne'e sai prioridade ba governu para atu haree ida-ne'e. I moderniza setór agríkola ne'e prioridade tebetebes. Lae katuas ho ferik sira de'it maka iha ne'ebá, joven sira lakohi partisipa, i ita hanoin katak agrikultura ne'e nafatin tradisionál, ita nafatin iha falta inseguransa ai-han, ita sei problema nafatin kona-ba ai-han. Tanba ne'e maka setór ida-ne'e ita tenke moderniza para atu loke dalan para ita tama ne'ebá. Mas ita esforsu para setór ida-ne'e tenke setór ida ne'ebé ke Timor-Leste nian. Labele ema husi liur mai halo hotu, hakiak karau, hakiak fahi mós ema halo hotu. Entaun, povu atu fa'an tan saida. Tanba ne'e maka ita presiza dudu joven sira para atu fila fali mós ba iha kraik. Ida-ne'e mós maka iha ha'u-nia ministériu, Ministériu Dezenvolvimentu Rurál, ami halo sasán ne'e. Oinsá maka fila ba iha aldeia para aban-bainrua labele iha gap. Ita tenke haforsa aldeia, haforsa suku, maka nasaun ne'e bele forte. Buat ne'ebé mak ita bele mós apaña maka, Exelénsia, ita iha ezemplu konkretu, ezemplu reál ida wainhira ita iha pandemia COVID-19, ke iha ne'ebá ita iha fenómenu sosiál ida ke buat hotu-hotu ita atu inteira ba iha e-learning ne'e, ne'ebé liuhusi programa Eskola ba Uma, iha mós eskola balu ke koko mós atu oinsá mak maneira aprendizajen virtuál, liuhusi conference Zoom, liuhusi Google Meet, manda matéria husi ne'ebá. Maibé buat ne'ebé mak ita akompaña maka ita-nia sosiedade ne'e seidauk prontu atu halo tranzisaun ida husi forma de aprendizajen ida tradisionál ba forma de aprendizajen ida ne'ebé maka modernizadu tiha. Iha ne'e, entre aspas, Exelénsia, ita ta'uk tiha kuandu buat ne'ebé mak ohin ita esplika apaña sira hanesan ne'e, ita-nia sosiedade seidauk prontu atu husik ida forma tradisionál ne'e ba ida modernizadu, hanesan ita esplika liuliu ho siénsia, teknolojia no inovasaun. I durante ita haree, Exelénsia, ita sei iha gap ne'e iha ne'ebé loos, ita ko'alia fila bá mai, fila bá mai. Gap ita-nia sosiedade iha ne'ebé loos, no saida mak sei halo no kontribui ba to'o ita sei nafatin iha fenómenu ida-ne'e mezmu ita tenta ona atu lori ita tama iha forma foun sira-ne'e ho mundu nia ezijénsia ohin loron no oinsá nonu governu bele lori ita tama instituisaun sira. Ya, primeiru, hanesan ohin ha'u dehan, la iha, ita la hili. Hakarak ka lakohi tenke moderniza. Moderniza. Mas atu halo moderniza ita presiza kria kondisaun. Ya, kria kondisaun mak oinsá, Exelénsia? Kria kondisaun ne'e mak ida mak ne'e. Ida maka ema tenke sai familiár ba utiliza teknolojia ida-ne'e. Uluk, ita-nia inan sira iha merkadu ka saida, ne'e la kaer telefone ida. Mas ohin, hotu-hotu ida-ne'e. Labarik ki'ikoan sira agora mai ne'e, ó fó telefone mak nia han. Ó hakarak dala ruma labarik tanis, inan fó hela telefone para nia labele tanis. Labele tanis. Tanba nia komesa haree ona telefone. Sin. Ne'ebé, ne'e problema tempu. Ne'ebé mak ita iha tiha ona. Mas governu tenke fasilita. Se ita hanoin hakarak moderniza, mas ita ko'alia de'it, ita la fó sasán iha liman, susar para sira moderniza. Tanba ne'e mak ohin ita mosu ko'alia ne'e. Se ita la fó materiál sira-ne'e la moderniza, iha sira-nia liman, sira nafatin uluk hanesan ita estuda ne'e. Ita estuda istória Europa, ne'ebé ke ita rasik la hatene. Ita estuda teknolojia ne'ebé mak iha de'it livru. Ne'ebé mak ó lee. Agora la iha, agora iha ó-nia liman. Se ita haree televizaun sira boboot hanesan ne'e, agora iha ó-nia liman. Para ó, kuandu nia aat, ó tenke hadi'a rasik, ó tenke komesa koko hadi'a. Ó hodi ba ema seluk hadi'a, mas se ó tuir hela para haree oinsá ema seluk hadi'a ó-nia televizaun, ó-nia telefone, fila mai ó rasik mós, ó horibainhira ida-ne'e ne'e lian la sai ne'e tanba ida-ne'e prontu ó hadi'a. Ne'ebé sasán tenke iha liman. Ne'e hakarak ka lakohi maka rua de'it. Komitmentu i kria kondisaun. Ne'e para, ba governu tenke hatuur iha programa i tenke realiza programa ne'e. Oke. So sira ne'ebé mak ohin ita esplika ne'e, sin, so vizaun jerál, panorama sira ne'ebé mak ohin ita fahe ona ba ita-nia ouvinte ou telespetadór sira iha ne'e. Sira-ne'e hotu, Exelénsia, sei lori impaktu saida ba ita-nia rai doben Timor-Leste ho programa no mós ho estratéjia sira ne'ebé mak ohin ita esplika ona husi inísiu mai to'o agora? Buat ne'ebé importante ba Timor-Leste husi ne'e ho impaktu ne'ebé sei fó ba ita maka saida loos ho programa sira ne'ebé, estratéjia sira ne'ebé ohin ita fahe ona? Programa pozitivu maka hodi moderniza, ita bele halo kompetisaun, ita-nia oan sira, joven sira, bele apaña teknolojia para atu moris ne'e fasil i lalais liu, halo bisnis ka, halo administrasaun ka, halo jestaun ka, ne'e bele lalais liu. Ninia impaktu negativu maka tanba nakloke ba asesu hotu, se nia ita la maduru, la di'ak, dala ruma foti maka ida negativu sira-ne'e. Entaun, ita mós agora iha, atu hamosu lei sibernétiku ne'ebé maka atu haree ida-ne'e. Iha instituisaun oioin mós tau matan hela ba ida-ne'e. Ita iha polísia sientífiku ne'ebé maka mós, PCIC ne'ebé maka mós tau matan ba servisu ne'ebé ke mais ne'e katak ita presiza ona instituisaun sira-ne'e. Ne'ebé ninia efeitu negativu ne'e mós iha, tanba ne'e mak inan-aman tenke akompaña. I profesór, mestre sira tenke akompaña. Negativu ne'e la'ós dehan hanesan uluk inan-aman sira bandu de'it para ita la hatene dehan saida mak negativu iha kuartu laran ne'ebá. Mas fó hatene katak se ó ida-ne'e mak ó tuir, ó sei sai hanesan. Ne'ebé tenke hasoru realidade ida-ne'e. Dala ruma ne'e negativu seluk maka ita tuur hela hanesan ne'e, mas ida-idak kaer telefone i depois la iha komunikasaun ida. Ema ko'alia ó la rona, mas ó mós book hela ó-nia telefone ne'e, i depois ó ida be ne'e ó la rona, mas ó rona fali ida dook ne'e. Ó halo komunikasaun ida dook ne'e, mas ida ó-nia sorin la saida. Ne'e efeitu negativu ba mundu tomak, la'ós iha Timor de'it. Entaun ita mak tenke hanesan sukat. Bainhira komunidade hasoru malu halibur, telefone ne'e ita hamate ka, telefone ne'e ita tau iha liur ka, para ita konsentra fila fali, respeitu umanu ne'e, respeitu malu para nafatin. Ne'e hotu problema jestaun de'it. Muito bom, Exelénsia, ita atu kontinua ne'e mais, mas komu kestaun tempu, iha minutu balu ikus ne'e, Exelénsia, mensajen saida mak ita hakarak husik hela ba ita-nia ouvintes no telespetadores programa Governu Rona ne'ebé akompaña hela ita-nia konversa ida-ne'e? Iya, liuliu ba mensajen ba joven sira, ba ha'u-nia oan sira, ba ki'ikoan sira. Tenke estuda. Imi mak futuru nasaun ida-ne'e nian. Liubá, iha ha'u-nia intervensaun ha'u dehan uluk, juventude maka poténsia iha tempu rezisténsia. Agora mantein nafatin poténsia ba futuru ida-ne'e. Tanba ne'e maka tenke mehi ida dook, mehi ida ke aas, i esforsu para realiza imi-nia mehi. Mehi tenke sai faktus, mehi tenke sai, i tenke ba oin. Ita-nia nasaun ki'ik, mas ita tenke aprende, aprende i aprende, para ita hasa'e kualidade koñesimentu, kualidade moris, para ita bele halo kompetitivu ho nasaun seluk. Batalla sei kontinua nafatin. La para, tanba de'it ita ukun an ona, ita hanoin para ona. Ita iha batalla foun, ne'ebé mak tenke la'o ba oin. Tanba ne'e mak wainhira ita loke dalan, ema seluk tama mai, para ita batalla iha Dili, ita mós tenke reforsa iha batalla sira ne'ebé ita-nia rurais sira, fatin ne'ebé maka fó moris ba ita-nia beiala, ita-nia inan-aman sira antigu ne'e, ne'e tenke sai nafatin kampu ita-nian para atu bele kompete ho fatin seluk. Ne'e maka ha'u dehan katak agrikultura, peskas, pekuária tenke sai nafatin alvu prinsipál ba ekonomia populár, ekonomia povu nian, para atu la'o ba oin. Entaun, maka ne'e, iha ne'ebé de'it estuda, estuda i estuda ne'e importante. Ba inan-aman sira hotu, ha'u hanoin katak ita hotu tenke preparadu. Tanba ita tama ba organizasaun mundiál sira-ne'e, tama ba organizasaun rejionál ne'e, ne'e merkadu ida. Ita tenke prontu para atu halo kompetisaun. Obrigadu. Obrigadu barak, Exelénsia, iha momentu ne'e, Ita-Boot nia prezensa bele mai fahe hela kona-ba programa nonu governu nian, liuliu iha promosaun ba siénsia, teknolojia no inovasaun. Ami-nia prazer bele konversa hamutuk ho ita, i hein katak programa sira-ne'e bele implementa didi'ak no kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Exelénsia, muito obrigadu ba Ita-Boot nia biban tomak. Obrigadu. Ami-nia prazer i dezeja ksolok Natál ba ita, ita iha ambiente ida tama ba, i mós ksolok tinan foun, Exelénsia. Ya, ksolok Natál ba ita hotu, ba inan-aman sira, ba joven sira, ba oan ki'ik sira hotu, hotu-hotu, ita, ksolok Natál ba ita hotu. Obrigadu barak i com licença, Exelénsia. Ouvintes no telespetadores programa Governu Rona, ida-ne'e mak ita-nia konversa hamutuk ho Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Exelénsia Mariano Assanami Sabino. Ami hein katak bele tuir Ita-Boot sira-nia oinsá bele apar kona-ba prioridade nonu governu nian, liuliu iha promosaun ba siénsia, teknolojia no inovasaun. Ouvintes no telespetadores programa Governu Rona, ida-ne'e mak ita-nia dada lia hamutuk ho edisaun ida-ne'e nian. Hein katak bele tuir Ita-Boot sira atu bele lori di'ak Ita-Boot sira-nia jornada toba iha rai doben ida-ne'e. Ida-ne'e mak programa Governu Rona ba kalan ida-ne'e. Ami hein katak bele lori Ita-Boot sira bele apaña di'ak situasaun iha rai doben ne'e. Ha'u André Paulo, hamutuk ho programa Governu Rona, hato'o kalan di'ak ba Ita-Boot sira, i sei iha ambiente ida ba Natál nian, ami dezeja Natál ksolok ba Ita-Boot sira, i ksolok tinan foun nian. Muito obrigadu, i kalan di'ak.